Założyłem jedną pinkę na haczyk, a wyjąłem dwie. Jak to pan wytłumaczy? Cześć, nazywam się Adam Niemiec, bardzo serdecznie witam na kanale Preston Innovations Polska. No dzisiaj musiałem kawałek drogi pokonać, żeby tutaj dojechać na miejscówkę. Kolega Krzysiek mnie tutaj namówił, że warto przyjechać na Łynę. Jestem nad Łyną pierwszy raz, nigdy w tym miejscu nie łowiłem. No będę chciał się dobrać tutaj do tutejszych ryb. Liczę na jakieś płocie, leszcze, nawet leszcze podobno ponad kilogramowe się trafiają jakoś z rzadka, no ale no zobaczymy. Będę łowił to, co rzeka daje. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem i zapraszam Was na film. Branie zupełnie inne, trochę bardziej delikatne jak te płotki, ale ryba jest większa i mam podejrzenie, że to będzie jakiś leszczyk. Tak przynajmniej mi na razie wygląda. Ale branie nadal widoczne, to nie jest branie z kanału żerańskiego, że muszę w hybrydową szczytówkę wpatrywać się i domyślać się, czy to jest ugięcie, czy może komar jakiś tam nóżką trącił plecionkę. Tylko 1,5 uncjowa szczytówka wyraźnie skoczyła, więc to był znak do zacięcia i po drugiej stronie jest ryba. No muszę przyznać, że się trochę cieszę. Żeby nie powiedzieć, bardzo się cieszę. Przepiękne miejsce, jest grudzień teraz, więc to jest taka pora roku, że ja nie oczekuję nie wiadomo jak wielkich ryb. Tutaj każda rybka mnie cieszy i taki leszczyk naprawdę to jest wielka frajda. Jest radocha. A rybka taka jest mięsista. W kanale żerańskim te ryby tej długości są, myślę, no, z 1/3 chudsze, więc taka rybka jest dosyć masywna. No i rybka oczywiście do wypuszczenia. Będą następne? To jest kolejna ryba, więc teraz stoper mam włączony 40 sekund po zarzuceniu. Także częstotliwość fajna. Wydaje się, że tutaj no nie będę się raczej nudził dzisiejszego dnia, tak to wygląda. Tym razem chyba to jest mniejsza ryba, może być płoć. Ale nadal większa niż te dwie pierwsze. Tak jak powiedziałem na wstępie, mnie cieszy, no nie, to taki jakiś leszczyk mniejszy, widzę, tak mi się wydaje, jak błysnął w wodzie. Tak? Tak, mniejszy troszkę, ale nadal fajna rybka, piękne branie. Super, w tym czasie ja jestem spełniony. Jak widzicie, trafiłem do raju, jest tutaj przepięknie. Cisza, spokój. Ja uwielbiam taką, to jest późna jesień już i uwielbiam właśnie jesienią taką pogodę. Nie ma wiatru, nie ma deszczu. Takie trochę ołowiane te chmurki nade mną, ale nadal jest przepięknie. Nie jest bardzo zimno, myślę, że jest około 5 stopni na plusie. Woda jest niezmarszczona z żadnym wiatrem. No i jest taka gdzieś tam w powietrzu unosi się taki zapach tych ryb, które tutaj mogą nam się trafić.
Także Krzysztofie, bardzo Ci dziękuję za polecenie tej fajnej miejscówki. Tak jak wspomniałem, Krzysiek mnie tutaj zaprowadził. Powiedział tutaj mniej więcej jak on tutaj łowi. Jesteśmy nad Łyną. Ta Łyna płynie z mojej lewej strony tam w prawą. Tu jest taki delikatny zakręt, więc no wiadomo, jak na rzece układa się ten główny nurt, to ten główny nurt idzie pod przeciwległym brzegiem. I tak mi też tłumaczył Krzysiek, że tam jest trochę głębiej, tam jest to główne koryto. Ja poświęciłem trochę czasu na wstępne gruntowanie tego łowiska i właśnie tam pod drugim brzegiem 33 metry, tutaj na tym stanowisku 33 metry od brzegu znalazłem chyba takie najgłębsze miejsce. Tam mi około 4 sekund opadał 30-gramowy ciężarek. No i to miejsce wybrałem do wędkowania. Jak zarzucałem już troszkę dalej, no to tam już się wypłycało. Zresztą tak już dalej to za bardzo też nie mogę, bo zarzucam naprzeciwko mnie jest takie stare, chyba już nieczynne to drzewo jest. Tak wygląda, jakby popękał pień, takie już stare, wysłużone drzewo i ma zwieszone gałęzie nad wodą, więc się boję też troszkę dalej rzucać, żeby gdzieś przyponem za to drzewo nie zarzucać, ale i tak bardzo blisko tego przeciwległego brzegu mój zestaw ląduje. Więc tam już się robiło płycej, a tutaj w stronę brzegu myślę, że jakbym około 3-5 metrów tak mniej więcej zarzucił bliżej, no to by było około 80 cm, 70 cm płycej, więc tam taki dosyć wyraźny rowek jest i no zdecydowałem się, jest późna jesień, więc uznałem, że te ryby raczej w tym korycie powinny być. Jak na razie mam jakieś branie. Jak to by się nie sprawdziło, no to też Krzysiek mi podpowiadał, żeby troszkę za połową próbować łowić, więc jeżeli tamto łowienie nie będzie się układać, no to będę też próbował łowić bliżej. To jest kolejny leszcz. Chyba muszę skrócić przypon, bo chciałem zwinąć zestaw, nie widziałem brania i jest ryba. Nie było sygnalizacji, mam metrowy przypon, ale być może to jest za długi ten przypon. Nie jest ten nurt aż taki mocny, 40-gramowym koszyczkiem łowię, więc być może aż tak długi przypon nie jest potrzebny. Ciekawy jestem, jakie tu niespodzianki w tej rzece mogą mnie spotkać. Przyjemne ryby, naprawdę przyjemne ryby, które mają piękny kształt, przepiękne kolory. To już nie są takie wysrebrzone rybki, tylko one już takie są troszkę złamane złotem czy miedzią. Piękne rybki. Jaki artysta. Tam widziałeś, jak wszedł pod ten korzeń? Wygląda na to, że te leszcze tam się ustawiły. Skróciłem przypon teraz do 70 cm. Nastąpiło kolejne branie. Teraz już było bardzo dobrze sygnalizowane, więc na razie zostanę przy tej długości, bo branie było bardzo czytelne. Tego się nie dało przeoczyć. Klasyczne branie leszczowe, takie odpuszczenie szczytówki, więc przed łowieniem powiedziałem, że jestem pełen obaw, bo zawsze zimą to nie wiadomo, co się trafi, czy te ryby tu są, czy nie ma. Natomiast jak na razie to jest super, jestem przeszczęśliwy. Wcale nie wygląda tu, jak go widzę w wodzie, wcale nie wygląda na jakiegoś takiego dryblasa. Jak na razie to walczy najlepiej z tych wszystkich. Ryba z tego samego rocznika, co poprzednia, ale walczyłeś dzielnie, muszę Ci przyznać. Płyń. O mój cion. Była chwila przerwy, ale jest kolejny leszczyk, więc one tutaj się kręcą. Jeszcze muszę dopracować ilość przynęt w koszyczku, żeby może tak one tutaj chętniej się ustawiły. Nie mogę przegiąć, żeby nie miały zbyt łatwo, ale też nie mogę jakoś im żałować, żeby nie zdecydowały się odpłynąć z tego stanowiska. Leszcze idą pod prąd. Co za rzeka.
Ten, jeśli chodzi o długość, to chyba najdłuższy z tych wszystkich ryb, a może porównywalny. No piękne są te brania, to jest to. Ach, to ugięcia. No ten już spływa z prądem, więc to taki leszcz. Ciekawe, czy się trafi jakiś ponad kilogramowy. To by była piękna nagroda. No już nie mówiąc o jakichś niespodziankach, bo tutaj słyszałem, że jazie, klenie, ale nawet i liny mogą się trafić, więc taka ryba to by dopiero była niespodzianka. O, mięśniak taki. Pewnie zapięty. Pobudka. Zacząłem troszkę więcej jokersa teraz dodawać i mam wrażenie, że to polepszyło te brania już po tym wstępnym nęceniu, a moje wstępne nęcenie było bardzo skromne. Może teraz to jest moment, żeby o tym opowiedzieć, bo wziąłem 7-klatkowy koszyk Prestona, zwykły cage, i podałem tam ze 3 czy 4 koszyki na początku na pusto, bez przyponu, później założyłem przypon i tak co 3 minutki przerzucałem jeszcze ze 2-3 razy. I to było moje takie, powiedzmy, wstępne nęcenie. Później zmieniłem na 5-klatkowy koszyczek. To jest chyba MK z tego co kojarzę. Też cage 40-gramowy i tym koszyczkiem łowię. I na początku te rybki były, a później tak jakby te brania, no miałem wrażenie, że troszkę stają się rzadsze, że ta częstotliwość zamiast się zwiększać, to ona się zmniejszała, więc pomyślałem, że raczej to wynika z tego, no łowię mniejszym koszyczkiem, podaję mniejszą porcję zanęty i przynęt, więc trzeba troszkę więcej tych przynęt dodać. I ostatnie 2 zarzuty to były takie, gdzie troszkę większą porcję jokersa dodałem, no i od razu jest efekt w postaci 2 szybkich brań. To branie to nastąpiło, jeszcze dobrze wędki nie ustawiłem i już nastąpiło branie ryby. Chwila się zrobiła w braniach tych leszczy i wzięła piękna płoć. Nie wiem, ile ta rybka ma. O, wędka mi zaraz odleci. Mam tu taką prowizoryczną miarkę. Około 27-8 cm, tak myślę, więc przyzwoita, piękna, rzeczna ryba. Płynie. Nie ma. Trochę teraz brania tak jakby ustały, więc zmieniłem koszyk na większy, żeby troszkę może to łowisko rozruszać. Ze 3 takie szybsze rzuty zrobię i zobaczę, czy to spowoduje, że będą brały ryby. Już miałem wrażenie, że te leszczyki tak się fajnie tam ustawiły, bo regularnie następowały brania, a teraz tak nastąpiła cisza, później ta płotka była i tak do końca nie wiem, co tym rybom pasuje. Jak na razie jeszcze szukam. Myślę, że być może to jest kwestia tego, że gdzieś tam się te przynęty na dnie pokończyły i trzeba po prostu troszkę bardziej ofensywnie
spróbować. Tak jak rozmawiałem z Krzysztofem, bo wcześniej zanim tu przyjechaliśmy, no musiałem jakoś sobie sprzęt przygotować. I Krzysiek mi powiedział, że się łowi powiedzmy do tych 30 paru metrów maksymalnie. Koszyczki około 40-gramowe. Zapytałem się Krzysztofa, czy często stosuje koszyczki ponad 60 gramów, gdzieś tam, nie wiem, jak się uciąg na tej łynie większy zrobi. No mówi, że to rzadko się zdarza. Więc no od razu pierwsza myśl, no to Supera X360, więc takie wędziska przygotowałem sobie. Do tego kołowrotek Extremity 520 z plecionką, chyba 0,10 tutaj mam na tych kołowrotkach. No i do tego jest zestaw ze strzałówką, czyli plecionka, do tego dowiązane 7 metrów strzałówki, zakończone skrętką, łącznik szybkiej wymiany, żeby łatwo było wymieniać przypon. Koszyczki typu cage. Na razie nie łowię innym koszyczkiem jak koszyczkiem typu cage, klasycznym, takim powiedzmy tradycyjnym federowym koszyczkiem. To jest kolejny leż, więc być może ten trop, że trzeba troszkę bardziej ofensywnie podejść do tego nęcenia. Pomimo tego, że jest zimno, zimna już ta woda jest, taka już zaawansowana jesień, prawie zima. Już dawno były przymrozki. Dzisiaj akurat ten przymrozek tutaj nie wystąpił, ale było zimno. A pomimo wszystko być może trzeba podawać tym rybom te przynęty. One to wyjadają. Tak jak by widzieliście na początku, no były jakieś drobne płotki. Później przypłynęły leszczyki, więc na pewno gdzieś te drobne rybki próbują też coś tam uszczknąć z tego pańskiego stołu. Dlatego no, trzeba chyba podawać więcej tych przynęt. Na razie będę się trzymał może tego większego koszyczka. Zobaczymy, co to da. No, ten leż jest, mam wrażenie, największy z tych, co dotychczas dzisiaj złowiłem, więc fajnie. Jakby ta średnia tych leszczy jeszcze wzrosła. Już ten i kolorek taki ma bardziej miedziany. Piękna rybka. Co to będzie za ryba? Na początku myślałem, że leż, później tak trochę jak płotka zaczęło chodzić. Zobaczymy, co to będzie. No nie wygląda na leszcza, chyba że jakiś malutki. O, tutaj pobudka nastąpiła. Leszczyk nie za duży, ale kolejny. Pewnie za dolną wargę zacięta rybka, jak widzicie. Przynęta dosyć duża, bo to było chyba z 5 ochotek i biały robak. Nie wiem, czy nie jest troszeczkę większy. Trochę zmieniłem tutaj to swoje wędkowanie, bo po tym takim bardziej intensywnym nęceniu, czyli łowieniu większym koszyczkiem, no coś złowiłem, ale nadal to nie było to, więc zmieniłem wędkę. Drugą wędkę sobie wcześniej przygotowałem, bo tak coś mi nie pasowało tutaj w tym łowieniu i tak czułem, że być może mam za duży haczyk, a łowiłem haczykiem numer 14 z serii N20. To jest taki już dosyć duży haczyk i zmieniłem to na 18, o 2 numery mniejszy haczyk. No i mam też wrażenie, mam teraz wrażenie, że to jest lepsze. To jest lepsze. Ryby pewniej pobierają tą przynętę. Ta przynęta nie jest duża, bo są 3 ochotki. Jak zakładałem większą przynętę, to ta przynęta taka, te brania nie były pewne, ryby zacięte gdzieś tam, no bardzo tak delikatnie bym powiedział, a myślę, że ta przynęta właśnie troszkę mniejsza, one pewnie ją pobierają, dzięki temu no w ogóle myślę, że część ryb to w ogóle chce do niej podpłynąć. Gdy przynęta jest za duża, to rybom nie pasuje i one nie chcą tego pobierać. Także na razie będę się trzymał tego mniejszego haczyka. 3 ochotki na haczyku do koszyczka.
mieszanka, a też o tym wcześniej nie wspomniałem. Mam ze sobą i zanętę, i glinę i teraz łowię taką mieszanką 50/50, czyli tam 3 garście zanęty, 3 garście gliny, wymieszałem to, dodałem do tego troszkę jokersa, troszkę pinek i jeszcze co jakiś czas do koszyka dodaję właśnie szczyptę jokersa. Ale pobrało. Coż to za ryba? Takie mocne branie? Nie chcę, a leszczyk już się mignął. Już miałem nadzieję, że może jakaś ładna płoć. A to taki leszczyk troszkę inny niż wszystkie. Ale branie było chyba najmocniejsze ze wszystkich. No to taki brunet, takie ciemne płetwy. Wypuszczam go, bo tutaj ma przy płetwie, chce mi coś od siebie zostawić na spodniach, więc chyba nie pozwolę mu na to. Płyń sobie. Było jakieś delikatne ugięcie, ale czekałem na pewne branie i znowu to branie takie nie nastąpiło. Postanowiłem zwinąć zestaw i jest ryba, więc kurczę, co to za rybka będzie? Leszczyk. One takie delikatne płotki dosyć dobrze brały, mocne te brania, wyraźne były, a te leszczyki chyba te mniejsze właśnie, szczególnie to one. Chociaż tak naprawdę to pierwszy taki jest delikatny. To inne to wyraźnie dawało sobie znać. Ale ten ładny też, ładniejszy od tamtych poprzednich. Już taki prawie złoty. Złoty z pieprzem, jak to mówią spinningiści. Kurczę, pewnie połknięta przynęta. Misiek, jak ty żeś to zrobił, no? Bez sygnalizacji, czy taki się zgraliśmy? Jesteśmy taki zgrany duet. O, złoty jesteś. Ten to by się na casting raczej nie nadawał. Tak jakby te ryby troszkę się ochwaciły. To już nie są takie brania jak na początku, że używałem dosyć dużego haczyka, zakładałem białego i 5 czy 6 ochotek. W trakcie wędkowania trzeba było troszkę jednak delikatnie, troszkę mniej. I mniejsza przynęta, mniejszy haczyk i to teraz znowu daje ryby, więc fajne jak na razie, bardzo satysfakcjonujące łowienie. Zresztą powiedziałem na początku, że będę się cieszył wszystkim, co będzie mi dawała rzeka, a tu daje takie fajne ryby, które szczególnie po zacięciu tak fajnie walczą. To jest to. O, złocisty przyjacielu będą kolejni. O, jak on ładnie okiem rusza. Znowu zmieniłem koszyk na większy, bo tym mniejszym koszykiem miałem wrażenie, że to łowisko znowu przestaje żyć, więc zmieniłem na większy, taki bardziej zabudowany, żeby gdzieś tam w toni jak najmniej smurzył. I dosyć szybko nastąpiło branie leszcza. Co ciekawe, jak tu rozmawiałem z Krzyśkiem i ze Zbyszkiem, który też tutaj niedawno łowił, no to mówi, że miał płocie jakieś, trafiały się właśnie też leszcze. A ja dzisiaj tych płoci nie mam praktycznie, same te leszczyki są. Tych płotek na początku chyba 3 łącznie płotki złowiłem. Jedną taką już przyzwoitą i 2 małe.
A tak to same leszczyki biorą. Jeden za drugim same leszcze. Więc nie wiem, czy tutaj jest taki rejon, czy to moje nęcenie jest takie bardziej ukierunkowane na leszcze. No bo na początku dawałem jakieś pinki, białe robaki, a teraz już takich przynęt unikam. Już praktycznie sam Jokers. No wiadomo, to jest taka przynęta, która o tej porze roku, zresztą o każdej porze roku leszczykom pasuje. Być może to jest to. Skróciłem też przypon. Już teraz łowię 50. Miałem kilka razy takie, 2 razy miałem coś takiego, że nie miałem brania, wyciągnąłem zestaw, a ochotki były obgryzione, więc nie widziałem tego brania, no co dla mnie jest jasnym sygnałem, że łowię za długim przyponem, więc skróciłem teraz do 50. No i to branie teraz było bardzo czytelne, więc zobaczę, co to będzie dalej. Być może przyjdzie taki czas, że będzie trzeba przypon wydłużyć, ale na razie łowię tym krótkim. O, dzień dobry. Co to jest? Nie wiem, czy to będzie ryba ponad kilo. Chciałbym, pewnie nie będzie aż tak duża, ale mam wrażenie, że troszkę większa od poprzednich, więc ta zmiana i koszyczka większego i myślę, że towaru, który podaję, bo teraz już zrezygnowałem z zanęty, tylko podaję glinę z Jokersem i mam wrażenie, że to teraz tym rybom to odpowiada. Przez to, że mam krótszy przypon, brania są niesamowite teraz, tak dobrze widoczne. Ciekawe, jakie ryby. Czy przypłyną te większe i czy one będą chętniej się chciały tutaj ustawić? No zobaczymy. Ten zdecydowanie walczy najmocniej z tych wszystkich, które dzisiaj miałem. Czy będzie największy? Nie jest jakoś przesadnie duży, więc no ale już ryba, zdecydowanie największy na razie dzisiaj. O kurczę, to może mieć tak pod kilo. To jest krótka ryba, ale dosyć gruba. Piękna rybka. Ostatnie spojrzenie. Piękna rybka. Im większa, tym ma większą grację podczas odpływania, więc pracuję, żebyście mieli maksymalną grację z tej wody. Jeszcze się wypiął gad, no. Cóż to za rybę mamy? Musiałem na chwilę wstać, żeby dobrać trochę Jokersa, bo mam wrażenie, jak zmieniłem koszyk na mniejszy, bo tak mówię, żeby za dużo, to znowu się zrobiło ciszej. Teraz wziąłem koszyk znowu większy i znowu jest ryba. Ta ryba to jakaś wygląda na ładną. Co to jest w ogóle? Dziwnie walczy. Zaraz się okaże. Teraz to idzie bardzo gładko. Co to jest w ogóle? Jak ona idzie? To okoń jest? Nie, to leszczyk, ale jak on dziwnie walczył. Jeszcze taki ziutek, ale brunet. Ciemne płetwy. Ta ryba ma trochę ugryziony tutaj ogon. Tak się zastanawiam, czy jakiś tam szczupaczek nie próbował jej. Bo parę miałem takich odjazdów, jakby rzeczywiście jakaś taka ryba. Wygląda na to, jakby była rzeczywiście brana. Tu, zobacz, z drugiej strony tutaj. Ale to świeże. No, ja miałem wrażenie, że to jest bardzo duża ryba. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale wygląda na to, jakby coś chciało zjeść tego leszczyka. A widzisz? Wyjąłem cię z gęby bestii. Na lewo, proszę, na lewo, w stronę polską, tam na prawo to nie bardzo. Kolekcja leszczy się dzisiaj powiększa, chociaż teraz to nie wiem, czy to będzie leszcz po zacięciu, tak myślałem.
A teraz już tak nie idzie leszczowo. Co to będzie? Co to będzie? Mignęło jak płoć. A może mało waleczny leszcz? Nie, to leszczyk taki wyścigowy. Ale rybka delikatnie zapięta, tak za sam koniuszek, więc one już takie są troszkę chyba ochwacone. Nie no, miejsce jest, kurczę, przepiękne. Słabo do tego klipa doszło, ale może się nie splątało. To łowienie już dzisiejsze wielkimi krokami zbliża się do końca. W sumie ryby przypłynęły dosyć szybko. Na początku były jakieś płotki, później te leszcze regularnie brały, także parę godzin fajnego wędkowania. Ale przyszedł taki moment, że zaciąłem rybę, zresztą widać to było niedawno. Znaczy niedawno na tym filmie, dla mnie to już minęła ponad godzina od tamtej pory, że miałem jakąś dużą rybę, wyciągnąłem leszcza tego, który był tam draśnięty zębami, najprawdopodobniej szczupaka. I po tej rybie to po prostu to łowisko umarło, tam się nic nie działo, ja nie mogłem ryby złowić. Nawet zrobiliśmy live'a z Michałem, na tym live'ie też było ciężko, nie mogłem ryby złowić, dopiero donęciłem jakiegoś leszcza na tym live'ie złowiłem, ale to łowisko już tak się nie może odbudować, to nie są już takie brania tak jak wcześniej było, więc tam jakiś jegomość tutaj troszkę pokrzyżował nam plany, no ale tak bywa na rybach, no. On nie zrobił tego, żeby nam tutaj popsuć łowienie. W ogóle jakiś leszcz niepasujący do rodziny. Kurczę, może już dziatwę dopuścili do stołu. Ale wziął pięknie. Muszę przyznać, że branie było imponujące. No, powiem Ci, że masz potencjał na wojownika. Ucieszył się. No dzisiaj piękna wyprawa była na ryby. Bardzo się cieszę i Krzysztofowi jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i pokazanie tak pięknego miejsca. Tak jak wspomniałem na początku, będę się cieszył wszystkim tym, co będzie mi tutaj rzeka dawać. Po cichu liczyłem na złowienie jakiegoś bonusa, jakiejś bonusowej ryby. To mi się nie udało. Natomiast tak myślałem, że średnia ryb będzie dużo mniejsza niż dzisiaj była. Także jestem bardzo mile zaskoczony tym faktem. Piękne brania, piękne ryby, dużo brań. No i jak widzieliście, no była fajna zabawa nad wodą, jeszcze pogoda dopisała. Deszcz nas omijał, pomimo tego, że tutaj gdzieś w okolicy podobno pada. U nas nie padało, więc było super. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że byliście do końca filmu i do zobaczenia w następnym filmie.